kipan, pinu punote a kipan in ah it le ngaih a kuamah ciat hih bang dinmun hong tun piang, tonpia hun pha tawh ama tungah lungdam koh biakpiakna ki-apna hong zangsak a nungta i Pasian le tapa khat haza lo a hong pia i Pa Pasian le itna le hehpihna tawh a sisan le nuntakna tawh hong tankhia, sihna len zo lo i Topa Jesu le eite guak zawt tawmsak lo a hong ompih den, hong kot den, hong khulum suah den, hong makaih den Kha Siangtho Pasian. Minthang kumpipa hong lut theih nadingin tu-in hun pia-in lampi i honsak hi. Eite hong pi ding, eite hong lutpih ding, eite hong tutpih sawlpih ding, eite kilawmtatna hun zang khawm ding, i tut hun ciangin, i lup hun ciangin, i thawh hun ciangin, an i nek hun ciangin, i sungtun ciangin, i pusuah ciangin, minthang kumpipa tawh lut khawmin, pusuak khawmin, an ne khawmin, tui dawn khawmin, tu khawmin, khawl khawm dingin Topa Pasian min ah hong piak kilawmtatna hamphatna a ni a kha a kum kua-in hong kipaisuak dingin Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh i ap hi. Amen. Kumpipa lut theih nadingin. Topa aw, Israel mite teel tuamin, mun ding sehsakin, gam ding sehsakin, leitang pia-in, inn tawh lo tawh kikhuasa-in na omsak bangin, na mai zong a nang hong liansak a, nang hong thupisak a, mun pia a, tu-in na piaksa inn, na piaksa mun, na piaksa leitang tungah minthang kumpi Topa Jesu hong lutin, Pa nangmah itna le Kha Siangtho makaihna tawh hehpihna hong piak kong hi. Khut beng hi. I vekpi in thu ngen khawm ding, ken hong khup ding. I lungdam zahzah Topa tungah lungdamna i koh ding pen tampi tak lakah tua bang hun ciangah pulak ngiat ding, i kam tawh pulak ngiat ding, i lungsimte sungkhia ngiat ding, i lungdampih ngiat ding, khat le khat Topa tungah, bangci dia lungdamna kikohpih ding, a gingkhia a Topa tungah awng in ah, i apna lungdam kohna i vekpi in nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, kumpite, kumpite, Topa, Pasian, halleluiah. Ka tan ding a kilawm lo, ka san ding a kilawm lo. Hih mun leitang, hih inn le lo, halleluiah, halleluiah. Topa na teel tuam mite, ka cin lo lengpite, ka suan lo lengpite, an lim tui limte nei, silinte ding a hoih a pha. Ka teel nading, ka giat nading a nuam le, Topa, nang hong teel in la, nang mah lai nong piak thupha hangin, nong piak a phatna hangin nang kong pahtawi. Na thupha a kilawmna, patau kang nei nusia muah sia tawh thupha a kisem, thupha a kimuhna. Nangman Topa tuni lungdam ngei, lungdam ngei Topa. Topa Pasian aw, nong piak hih inn thak, hih inn thak, veng hoih pa, Topa nangma khut sungah a, oh, ka tenna uh, nangma nong ompihna, ka thupha ngahna uh, nang tawh lungdam in maitai lawm ding khawng lungnopna Topa ahi dingin, tuni in nangma khut kuang sungah ap theihna, Topa nangmah tawh zat khop theihna hun pha hi a, Topa Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hi. Topa, hih bangkua sungah, hih inn sungah, Topa a lamdang takin nangmah hong tuan leng a, minthang kumpi hong tuan lengin, mun la a, vengsak vengkhang, Topa lawm hoih gual hoih veng hoih tawh Topa khang khawm to in, Topa kote muh theih loh kim le pam ah, aw, khuamial vangliatna ahi zongin, mihing lam pana ngaihsutna tawh thu limci lo, thu siangtho lo, thu namtui lo a om ahi zongin, hih mun le hih mualte ah kote lut ma, tum ma-in, aw, a nawngkaisak, a dongtangsak thei ding khanin khagilo nasepnate ahi zongin, Topa nangmah minthang kumpi To Jesu min vangliatna tawh ka nilkhia, ka hemkhia uh hi. Amen. Ka hawlkhia uh hi. Amen. Dawimangpa nial un, na nial uh leh paikhia ding hi na cih na kammal in, tuni-in na tate, aw, Sia Thang Sawm Lian le Pi Niangte bangkua sung tu le tate adingin hih mun santakah tua thu in thu nei dingin To Jesu kong muak uh hi. Amen. Kha Siangtho kong muak uh hi. Amen. Pa, nangmah kotna le nangmah vangliatna khalim nuai-ah lungnuam sinnuam cidamin Topa na hehpihna thupha tuni-in a thaka kipathakna, nangma sungah a thaka lamdang taka nong makaihna thupha sanna hi dingin ka vekpi un lungkituakin ngetna, thumna, apnate khempeuh hong sang bek tham loin Topa nong piak ding thupha nungzuih khempeuhte tungah zong nangma minthanna, nangma gamzaihna le innkuan mimal le pawlpi le ka minam sung uh adingin Topa nangma hong lungdamsak, nangma diksak, na maipha muhpih ki-apna, nangma tungah lungdam koh biakpiakna hong hihsak dingin hehpih phat lungdam koh in. Mawhna khelhna teng khempeuh Kalvari singkuang tungah sisan le nuntakna tawh hong tan a, sihna in len zo lo a thokik ka honpa Nazareth mi Jesu min siangtho suangin lungdam koh biakpiakna buakin na khut kong sung kong ki-ap hi. Kote biak Topa Pasian. Amen. Phatna la sa ni. Thupha khem. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phattung leitung mi khempeuh aw, phattung vantung mi honpi in zong, phattung Pa, Ta le Kha Siangtho. Inn thak le mun le gam thak apna tungtawnin a bei thei lo Tapa khat haza lo a hong pia i Pa Pasian itna thupha ahi zongin, pumpi lungsim kha bukim takin nunnuamna i ngah theih nadingin, sisan le nuntakna tawh hong tan a, sihna in len zo lo i Topa Jesu gupkhiatna lungdamna gospel thu ahi zongin, eite guak hong zawn tawmsak lo a, sun tawh zan tawh hong kotin lam hong lakin, a tawntungin lam hong pi Kha Siangtho kiho theihna, ki-itna, kilemna, kithutuahna, kipumkhatna thupha in tuni-in inn thak a lut ding, inn thak tungah nuntakna piak Sia Thang Sawm Lian le innkuanpihte tungah ahi zongin, lungdamna laka Topa min tawh itna maitang a lak a mi siangtho note tungah tu le a tawntungin hong om denden ta hen. Amen. Lut ni leng pai ua leh Topa hehpihna thupha i leh mawh hong ei. Paunak a lian 22, a neu 3. Pilna tawh inn kilam a, ngaihsut siamna tawh inn kiphi. Neu 4-na. Thungaihsut theihna, thungaihsut theihna inn sungah a hoih a pha nate a limtakin om hi. Simkhiat Pasian kammal om mah bangin ah, innte kawmiang bangkua sungah thuhoih thupha, thumanpha a lim tu le tawntungin ah hong om ta hen. Nangman a namtui in a nong sang nading deihna in Jesu Khrist min sangin ah kong ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Nakpi lungdam a, siapa na tun inn le lo mun le mual nei hi men a, pawlpi tang mahmah in lo, kei mahmah in lo, nakpi takin lungdam ci. Khenkhat te na la nuam mahmah ta le a la thei lo a kisam mah, hei lam na, hei lam pau taka a bang, a dit teng maw, a bang teng maw, kisam khawng mah la, nuam mah la thei lo, tampi ki om khawm kal ah. Siapa na hi bang a hong lak theih pen, tu le tu a, a sum kiap pah a, neih neih na hi lo hang. Ei nasepna tungtawn in ah, ei pulpit teng en na pan muan lak kei cihna, hong mukhia a, a inn lum lo lum mah hi bang a, hong pia thei hi men ah, pulpit tungtawn na, pulpit na lungdam na ko hang. Lui na, ai mi kim in, a pawlpi mite na hi zong, a pawlpi Zomite na hi zong na, nei kim, kinei kim meng, i deih tek napi in kinei kim meng meng zo lo. Hi manin ah, a tua kawmkal panin ah, a siapa mahmah in ah, hi bang hong neih kim meng. A tun, a bangbang khat ahi zong na, tun la khat peuhpeuh ahi zong na, vai khat peuhpeuh ahi zong na, inn kip lo kip nei a, thu le la khat peuhpeuh ahi, vaihawm nuam ahi zong a bang ahi zong na, nuam taka vaihawm thei ding ahi zong na, hi bang na hong om teh, nakpi tak, nakpi lungdam na nei a, hi na, pawlpi lam pan lungdampihna pen lawmten kem lai in cin, amau hong tun teh, hi in teh, tua ciang, tua teng hong gen. Te lam pang pan bel, na, siam ke masa nuam in. Kei nei lam dan a i pak zia le veng pan dan a peuh pai tua teng buaipi bel maw le. Hi te koi ma om phot hiam phot tua teng lo. In cina a, ai ma lama teng la kisa. Pasian hehpihna tawh lamen lo pi in cina. In kinei kha suak in a, pawlpi thakai din zong khat om teh, biakinn zong ngei ngai tua i pawlpite tawh i kitheih khak lian ciang a, ei pawlpite in sungkul a hop ka thah pau poisa na hi maw? Ka te pathang tawh ka nih uh a, ka nung zin pathang tawh neh mahmah ta hi, kei na pathang ka ngah kei mahmah ta hi na ni ven. Ka dan teng a, a kiom to den um mawh lo pin ci ni na, kim le pam panin, nong thapiakna teu le a cian nong piakna teu Topan pau pen ah, i ciang gual Topan min thang ta hen. Amen. Ei pawl pen sim tawh, tuah tawh, a thuah kawmkawm hi manin ah, a dan tampi tak om maw, amau dan i theih loh le i tel loh tampi tak om a. A diakdiak in ah tuate khempeuh zong hong panpih. Hi in, hi in tawh kisai in ah pian theih nadingin ah, kei kei lo in ah, hong huh ahi, kei dan Pa Mungte nupa bang. Khat ka sak kuang tua amau zong hoih sa, ken zong hoih sa kei e. Tate hi na amau mun khempeuh ah tha hong pia uh ci ni. Tha hong pia man na nak pen, in puah sung hi sung na wan pen. Numa ni khut mate hi kei guai. Innkuanpih numa tawh amaute na na han siam mai siang a tung hiam. Tua khit ciangin ah hih huan bang lopa hoih a theih nading ci-in ah sep bang bang bai zong in ah ko bai hawm nuai ci-in ah amau lopa in ah bai nong panpih in ah. Tua Pa Thangte innkuan in zong an tang ip nih ci mah, hih lopa khawngte zong hong keu in, singteh khawng kei i muh nading sam ding ci-in tua sep khat hong pia uh. Hi a neng kisam tampi tak hong kipia uh in tuate beh panin ah hia sabuai hong deh lai ci ko beh kiphawkna khat nei e. Sum kidong lele in ah a nek sabuai ta huan hi e. Hi in kia ciang a, a zi khang tai ciang keng zo zo nawn lo e. A hiate tam mante hong pia mawk koih ciang maw. Hi in tua tang a kedap koihna tau khat maw. Tua tang koi in hong pia na pia na lungdam tunin sanggamte teng zong kikum ngeingai in a bang lo khat a sawm uh in ah. A mu hiam mu lo hiam ta de long tuang a lo te. A mu lo a zong kul ngel in cin maw. Nen tua khat zong om lai in cin hi na. A pang pan pa tuang te zong a pa koi sum le pai te zong in mate a neng ni. A kung lo kha lo tampi tak om in cin. Tua khempeuh te a, i vaihawm a kung buaipih, kung gimpih te tua nak te lungdam na ko nuam masa hi. A nihna Pasian thupha hong pia na, 1999 kum na ka nupa uh na kiteng in kum 15 a cinna kum maw. Tu kum tawh lungdam kohna tawh i lutna ka nei khawm nuam i man tua lah. Mel hi i lawm le bawlin ngaih tampi tak zong kisam, mi ngih le vai kinei tek in ah tua kawmkal pan u le nau sung pan ahi zongin, pi le pute sung pan ahi zongin, pawlpi mite sung pan ahi zongin, a i thei zah zong pai a, tuni a mate hiah i thak lutna le kum 15 ka kiten Tu kum 15 a cin lungdam kohna te nong hel man na nakpi takin ka lung uh dam hi. Tua lo gen dek kilawm tampi tak om kha in cin tua ka mang hi lam a la ka lo kan pi nong gen hen la. A diakdiakin Topa'n thupha hong pia mate. Hih bangah i om khop thei ding nading a i nong piakna le pumpi cidamna, lungdamna, Topa tawh ko khawm ni ci-in ah hong sam hi ung. An le tui dawn bel inn ah i nek sa tek mah, i dawn sa tek mah hi in ah, bangmah kicing tak zaw ci bang om tuan lo le i ki-in ah i kip ding hi le pen. Tuni manpha sa mahmah kei man tuni hong pai tek a diakdiakin ah, Topa min tawh ka lungdamna uh maw. Thu zawh lo ding tak lo ding tak tak. Note tawh ko na min ka le na si kei na ka na ko min kei na. Mai sa ko na. Ci dan hi cin Topa in ah mailam ka kalsuan a ken lo ken ko na ko te zongin ko nu pa te kai zongin ah Topa in ah na ding le, i min a ma ding ci ni i unau sungah i sungkul sungah a kizang thei. Note innkuan te ka sung a ding un ah, thupna tawh hong panpih un cih tua teng gen ning. Topa min thang ta hen. Amen. Lungdam e, tuni note mai ka muh ciangin ka lungdamna hong khang semsem mate. Note khempeuh lungdampih in, inn sungah bang kisam, bang kisam a khat khat in ci kei nong lung bang ci dia. Note khempeuh in a phamawh le a kul le a kitangsam hong vaihawmhawm in ka lungdamna hong lian semsem. Ci ding hi ei, tuni in ah ei teng i tutkhop theihna thu in a inn om hangin a innte lampang pan a vaihawm ding ci leh zong na khempeuh zong hong kicing thei tuan lo mate. A pau in gen in te ci ka pan hi gen leng pang hong gen lo ahi ci. Tuni kikaikhop theihna thu in mate hiah ka khuapi uh ahi Pu Suan Mung le hiah ka pau Pu No, Pu Dawt Thang. Amau teng kipawl in vok khat hong gawh uh mate. I ni hon ciang ko vok khat hong gawh nung hong ci ngiat. Tua ciang a hiah ka u ten vok khat ko hong gawh nung ci. A tua ko zong bel hi in hong zo ding ci zong lung lametna, lung ngaihsutna zong om khol lo e. A lut thei hi ahih ciang a hun khat ciang lut ziau ding cih thu. Ko i gelna maw. Hi tua kawmkal ah hong it hong ngai teng mah hong lung hong patau ci dih a, hong lungdampih tek uh ahih ciang a hong hawm zo uh mate. Tua mahmah lungdam ko ing e. Ka pa uh mangngilh teng. Tua le khangno teng zong tuk khatpi khat hong pia hi a, tak a kitung ben banin ci a mangngilh maw. Tua lo. Bel kei zong phawk pak maw, kei ngai na vekpi tungah ka lungdam. Tua teng kipat ing. Zong in lungdam kigen laitak a, i te den tun na khan pawlpite in ah zong hiah siate lungdampihna lai ip khat. A banin leileng zong neih kisau na hi thei ding a, i te hih lai ip sungah muang leng zong inn khat zong lei kik thei lel ding a, i te a pan mahmah hang check hi na. Tungah kia pen nambat bangzah hiam cih kithei khol lo a, i te. Inntek nu hong sang hen hong mate, kong hong hen hong sang hen. Guai nuam hang i ci ding lo gal kai tuai dang om kei mah tawh. Ni na, ni na, ka ute na, inn thak ci mai ni. Ei lam nan ngam het lo maw. Nang kan nuam tak ciangin ah. Nuam mahmah. Ung, ci ding lo ngal ko, khual pan ang paite bang bel. Nuam ung, lungdampih mahmah ung. Thupha pia ding a, ute nungzui a ko naute nung mate. Siam ding tampi ung. Ko zong a ko mate thu ni sa la. Ka tena. Ka gel dan ung a ban level kikumkum lai nun ko naute nung zong kim tak nai lo kai ciang na. Ute a ding ci pen ko zong nim khat nei hi ge kai man na. Tua pen a thu in hong pulak pen photphot nung in ah, a ban ding bel bang hun te tung ding ci bel kithei nai kei na ya. Tung ding ci cia lo mah mai na ngak lo phamawh ding hi maw kai ciang. A ngak lo kai lo mah na kei man in ah, ci tak te kei le naute teng in ah. Maw, naute teng ka ci hangin kei tawh ya te na ban tau maw. Ya ka pa cin uh tawh hin cin tua lo ka inn pi te gel uh tawh khat Tennessee a khat Wisconsin a om in ah. Amau teng tawh kithuza len nung in ya a ni neu pen ciang in ah. Tua teng kithuza bialbial le om in ah. A lem a le a gol hi thei ven cin, a lem kia le a neu hi thei ven cin bang bai zong in ah naute teng in ung pia neu teng ung sang lo ci. Ung sang lo a phamawh ding dan hin cin ah. Tua khat a thu in pulak photphot hi nung ei. In tua lo ngal ute tungah. zang tang ding a kong ko om lo naute na hi zong ina. Cih tak kei leh, ai ko zong ma zong vaihawmna uh te nang sang ina, kong lungdampihna uh, lunglahna uh suak in teh cih tua gen nuam ing ei. Lai kiang kong gen ding khat mang a kiang, i leng pan sa kam kei ngawt ni. Nai kon pi nung gen lungdam hang ina. Tuni tua sa luang ni lakah, ya tungpi pute a bel panhawmna gel zang ni ci ina, ka na kiho sa om mah bang ina, panmun na gel ung in, i zo ngeina dan mah ina, a za za man khin khol kei zong ina, gual kong ni te ka nu bau a keng thuai na ko mal kum se lo a, ka na ko lui lelin, ka gual dan dan a kibang ding dan pian ni te maw. Hi ina bang ko ni a thang ta ci tuni nai 3 pawl ni ko te mal vai ni ei man ina, te lo sa ina hi ina, tu ta ni pai thei ina. Ka bangkua thang ta ina tua te tua pau ta mate tua ka panu ina, ko unau ka nau tum pen tua te pacin mate. Ya, pacin pen pan ci tua i sa sen tum pen. Tua ciang ina a lina pa Kap Pi maw, tua tum pan ina a ngana pa Mang, ya Pu Zap Mang maw. Tua khit ciang ina pa Khat Piang mate he zang le pa Khat Piang pen. Ko a dia pa pen ka sanggam uh hi ina, a nu pen ka ni uh hi ina. Hi ka sanggam lam a la maw. Tua ciang ina kinai ten lua kai ciang ua ko le ko kiten kai ciang ua. Tua ciang ina tangpau pi zi ne na la tang zang a lai de ba pi pen. Tua sanggam teng sunga tua sanggam sagih gual nung tua te tanu a. In Mali pan ang tung ding ka u Vo Man te uh, tua te pen a u pen ai sia ma hong teng. Lei sa pen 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 lo lam tung ding ma dei ko tia. Zan lam ciang a kibehlap dia i lamet pawl hi te. A nihna U Zam Thang te maw, ya U Thang te. A nihna i tua ciang ina a thumna, Pen No te maw, Lian Pi te, tua khit ciang ina Khai Pi ci pen an lang pan hi ina, ko Pau Ngai Suan U Ta Sa Ko Lama te hi ina. A phong ngah lo kei ina yang dam ina. U Kidan te Mang Pi ci te Dam Pi a, ka pate khat uh tu hi ina tua, tu laitak ina Zawnpi pate na om mate. Tungzang pawlpite kiangah, Phusa Worship makai. Tua ciang Thawn Mang, Thawn Mang ka unu, ka upa i tanu i pasal hi ina. Amau hi teng mang tung te. Tua ciang Sawm Khat Thang pen Pau Ta i tungah hi ka paneu tungah i nu i pasal hi ina, Tennessee a om. Tua ciang Gang Neng Mang te pen zing ciangah tu sang pian te amau gam le pian te mang sang hi. Tuni om lai ina Zo nu te maw. Amau zing ciang a pate uh, zan, tupi ni zan te kine, kine kun pai pai ta ni. Ka ciang ni kua ni ciang, kua na, Khan Pau ci hi pen Ohio ahi na ka ni i tanu i pasal a u zaw hi na. Tua khit teh a nau zaw pen Mung Thau kici na, tua pen Thau Mual te hi na. Tuate unau nih a u Ohio pan om hi na, tua dan in a gual na sawm, mate, tanu sawm. Tuate sasem ding in a, inn lamah ka neih sau hi, Pa Pau Ngaih Pau hi in a, ka Pa Thang Khup Suan Thang tua kituai in, Pa Thang Khup Suan Thang pen Florida min gamla pian ahih ciang a, amau zong sanggam khat beh khat, unau khat sung ahih teh cin Pa Mung Dai Mung tua koih. Ci dan in ci hi in a, mawk koih koih hi lo in a, a sanggam Pa Mung a luah a sak hi uh hi. Tuate hih thusa tawh kisai ah, khua inn lamah ka thusa uh pen, Sakol lamah Thang Sing pa maw. Tua hi in a, tua khit tak teh Gang Cin te, ya i Gang Cin maw. Hi in a, amau hi in tua, a om pan lo te, Pa Mung Vial pan a, pan a la maw. Hi in tua thusa in te, ya Gang Cin pa amau gel. Tua ciang pu pan in a, kei pu pan in a Pu Suan Mung, ka nu i naupa i ta, Pu Suan Mung tua hi in a, kei kiang pan lai in a, tua te amau i, amau tua kisanggam in a, Pu Don Thang om ahih teh ci in a, val khong lo dei teh ci in a, pu nih tak koih ni ci in ko nupa i idea i pong e. In, tua ciang tungpi pu a Pu Kai Dal maw, Abraham pen. In pu tawh, amau kisanggam muanpi om ahih teh ci in a, pu li na koih uh. Tua te hih teng ah zong, i pate kua teng zawl na ya ci, khong lusei zawl na i bel thei in a. Hih teng ah zong, i lawmte zong koih ngeingai te, i zong zawl dan koih pongpong phot dih ni in a. I beh zong tua teng gual khit teh bei kei mawk ahih teh ci in a. Zawl ding in a, ci in a, nambat khatna Pa Mung mate hi a, Pa Mung Kham Mung te zawl a koih. Bang hang hiam cih leh amau, a kisap hun hun tak ciang a nate hong phawksak thei e. Na va sawt se ding kisap hun ciang dong khol het lo ding in ci in. Ka hi ua leh puan sawm nawn lo pai, na puan sawm pai cia. Te hi idea se kei zawl in man ni ci in. Tua tua ai khat. Tua tua Pa Thang in inn deih in a. Ka nih va inn deih ci tua ka te hi zong zawl in man pong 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 le va inn te ci in a. A pong pong a zawl a kiman zihziah pong e koi zang diam ci thei nai lo maw. A kizat zat thei na zat ding ci in a, amau zong man le hong zat thei na hong zat kul ve. Ci dan in cin tua dan a zawl pen ni hamtak ni ci na ka lungsim uah a ngaihsutna nei in ah. Kei bang tu dong ka pa zawl kua hiam cih tua Lusei zawl, Dangpia zawl cih pian khong thei in ah, khuasung bang a zawl cih ka thei se lo e. Ci dan. Tua hi teh ei a ding them khat i beh sung pan hi lo in ah, khualam pang in ah, a kilawm bang khat zawl hi zon kul te ci tua hi dan a nai, gial bil gial hi ung. Tua hi man i gialna khempeuh Topa'n gialsakna, kawmsakna lam mai khen lo sin pen pang piaksak ta hen. Amen. Inntekte, ai teite mai pai nu tawh. Thungetsak, ai teite thungetsak, tawmna sia kan sak maw. Topa aw, nangmah khelna le nangmah hun le vaite sungah Nangmah hoihna hangin a innkuan nuntakna a makaih na piaksak tanu tapate nangmah kiangah nangmah a ding Topa lamah hing tate hi na ding a nuntakna hong khansak na piak Topa hangah nuntakna hi na piak in le i tak ciang sual le khak le pilna siam. Oh, siam na ko na ko. Oh, na siam na ko. Sa ding sum le pai te. Ka piak ding uh pil te. Bang sa. Innkuan pi in khan ke tung in ma zan na dau pai na. Apa nuntakna ke ko tu pa na pa na. Na hoihna lungdamna a kingen. Na hoihna lungdamna a kipulakna. Thupha a kigelkhiatna, thupha a kihawmkhiatna, thupha a kizatkhiatna, inn le leitang le a sungah tengteng Jesu min tawh thupha piakna. Oh, nuntakna kem Topa na min. Hih ciang bang tunpi, hih ciang mun le mual hong piaksak Topa nangmah in. Mailam ah pai ding hun le nite, gualzo paina, daupaina, lungcinna, cihtheihna, nopsakna, suan le khakte pilna, siamna, cimna, hauhna, letna, nangmah nei lungnopna, khamuanna, ka ngah uh lungdamnate Topa na min phatna, ka ngah uh thuphate nangmah phatna. Oh, na thupha a kihawmna, Topa gualzawhna tawh na tungah lungdam a kihawm. Tuni in nong piaksa teng khempeuh Topa lungngai. Ka nunglam tu khat vei lungngai in lungdam kong khawm in zong, ka mai ngat uh hun le nite uh zong Topa lungngai in ki-akna hun pha ahi zongin, hih bangin Topa lungdam ko biakna lui thei dingin inn thakte a pa nangmah hehpihna thupha tawh biakna tang lui-in biakpiaknate khempeuh, Abila biakpiakna bangin, Abraham biakpiakna bangin, Topa Noah biakpiakna bangin, biakpiakna tau panin na luansak vandaitui thupha nong luansak ding. Topa tuni-in ka vekpi un lungkituakin a gingkhia in lungdam kohna le deihna khempeuh a santak biakpiakna bek tham lo hong pia ding na hih manin lungdam in na min siangtho kong phat hi. A beisa nong piak thagui thatangte, aw cidam ludamnate, sepna bawlna, masuan maban neih theihnate, aw puliamte, dinghiamte bang ka sungah nangmah in Topa kum khat suahna kum 15 cin tawh kop thei ding. Topa inn thak lo thak ci-in kikhuasak thaknate Topa nong vaihawmsak, nong gelsak, nong tangtunsak Ebenezer, Topa, nangmah hi teh, ci-in tuni a thakin Topa Jesu min siangtho loin Topa nangma nong tutsaknate lungdam ko kawmin, hih santak munah Topa nangmah liatsakna, thupinsakna mualsuang hong phutsak Topa Pasian in minthanna le pahtawina tang tawntung. Amen. Halleluiah. Topa, tua ciang bek hi loin Topa hong tung ding hun le nite adingin nangma nong gelsak, nong khonsak, nong vaihawmsakna mabante zong Topa nangma tel le ziak tungtawnin Topa, Pu Lian tungah zongin, Pi Lian tungah zongin, tanu tapa suan a khakte tungah Topa, tanu tapate, aw, inn kizepna khuam bul bangin, aw, etteh huai in vantung aksi bangin ahi zongin na kammal om thupha tanglaite mi siangthote tungah na piak bang ngei-in tuni-in ko teng lung kituakin innkuan bangkua sung, aw, Pu Lian a kipanin ah Topa, zi le tate tungah a thakin kiphung muhna na tel na ziak hong manawh lai ding na hih man zong lungdamin na min siangtho kong phat. Amen. Tua thupha hehpihna hi Jehovah Jireh Pasian aw, Topa, kham an khum khamna hi. Aw, patsam lo, nehna dawng Jehovah Nissi, gualzawhna khat pan gualzawhna khat ah dongpi nong makaih ding thute. Jehovah Rapha Pasian, pumpi lungsim kha kikhai kik taka damna thuphate hi zong. Topa, nangma ompihna tawh nong sik ding inn le lo, mun le gam tungah inn sap dingte, tui sap dingte zong hih vengsak vengkhang lungnop khamuanna kipan lungnop sihnopna, lungsim tawldamna thupha manawh hih theih nadingin tuni-in Topa, kote kipiak thei lo Tapa khat hazaw a nong piakkhiat Topa Jesu tungtawnin Topa, kong nget kong thumnate hong pia hong sik beh dingin zong a thakin lung kituakin hehpihna kong ngen hi. Hong pia ding Topa Pasian, na minthanna na ngamzaina hisak ta in. Topa, nangma hoihna kilang semsem in pawlpi tawh kalsuanna hi ta leh, u le nau tawh kalsuanna hi ta leh, innkuan sung, aw Topa, tu le ta tawh kalsuanna, pu le pi tawh kalsuanna, hih leitung kikhuasakna, minam sung nuntakna tawh kipawl Topa, a kilawm a kituak bangin ah kikhuasak nading masuan mavang hong pi zum lai ding cih thu hang dong Topa, lunggulhna le deihnate hi deih kicinna To Jesu, nangmah ngak kawmin hehpihna kong ngette khempeuh hong pia ding hi cih upna le lametna tawh Topa, na khutkuang muanhuai sungah kong ap uh ciangin deihngetnate khempeuh a kicingsak To Jesu, kong ngetkhak loh uh thuphate zong hong pia beh ding To Jesu, kote ngetna thumnate lungkam phuaiamna zongin nangmah diksak loh kammal om le zong mawhmaina hong pia a, hong tung ding hun le nite ah pite pute bangkua sung, puno pinote bangkua sung lung kihualna, kha kihualna, lungnopna, Topa, cidam khansau kikhantulna, ki-itna, kilemna, nopna, daihna, daihna kumpi, daihna kumpi To Jesu, innkuan lutang hi-in amaute khat ciat hong uk a, vantung ki-ukna bek tham loin Pasian ukna sungah Pasian innkuanpih hihna thupha in tu le tawntungin na tel na ziakin hong zui paisuaksak ding hehpih phat lungdam ko-in a honpa To Jesu siangtho sung na khutkuang muanhuai sungah mimal nuntakna le nong piak hehpihna thuphate a pin thu kong ngen hi. Kote biak a nung tawntung Topa Pasian aw. Amen. Bek hi lo in ah i mipih i ni na mate, inntekte ding hong lakna tawh kizui in i hih theih sunsun Topa tungah lungdam kohpihna thupekna tawh. Lungdam hi leh, Zomi Innkuan panin ah, pahtawina lungdam kohna zak panin ah, zak takin lungdam hang. Halleluiah. Amen. Lungdamna gospel tawh ahi lo, lungdamna thu hi lo. Lungdamna a lian penpen gospel ahi. Pasian in a tapa khat si lo hong piakkhiatna hong pai a nungzui laihhuai thupha hi. Topa in ah hih thute khat le khat lungngai khawmin lungdam ko khawmin khat le khat Topa thu sungah a thakin hong tung ding hun le nite a dingin zong, lungdamna a lian semsem, i muhna, i ngatna, i mai nawt nading lampi muhkholhnate khempeuh zong lungdamna, nuamna, manawh, zawi, khualzinna lampi ahi dingin zong a thakin Topa Pasian in thupha hong tungsak ta hen. Amen. Inntek bang khuasungte bek hi lo, i vekpi in mimal le innkuan a ding hih lungdamna thute tuni in ah khatvei a thak a satsuah kik a, khatvei a thak a i gen kik thute sungah Topa kammal mah tawh a, Topa kammal mah liansak a, Topa kammal mah a thupisak i hih dingin Topa kammal tungtawnin lungngaihna hun a la khawm hi. Topa min tawh Topa thu nungta kammal lungngai khawm dingin kong sawm hi. Roma a lian 8, Roma a lian 8, a neu 32. Ama Tapa nangawn sit loin eite khempeuh adingin hong pia khin ahih manin, na dang khempeuh zong hong pia zaw kan lai ding lo hi hiam? Hebru a lian 3, a neu 4 pan hong sim ning. Inn lam, inn khempeuh a lam na om ciat sam a, ahi zongin na khempeuh a piangsakpa in Pasian ahi hi. Moses pen nasem khat hihna tawh Pasian inn sungah thu khempeuh ah citak a, mailam hunah Pasian in a gen ding thute a gen hi. Ahi zongin Khrih pen Pasian inn sunga a up tapa ahihna tawh a citak ahi hi. I lametna thu ah, i lametna thu tawh kisai-in lungsim hanna le muanna tawh i omsuak nak leh eite pen Pasian inn i hi hi. Topa i simkhiat a thu nungta kammal ahi. Roma a lian 8, neu 30 pan ahi zongin, Hebru a lian 3, a neu 3 sung pan ahi zongin i simkhiat nawn tuni in ah inn le lo tawh kisai a kipehmawh thu teng tuni in ah lungmuang khawm ding hi. I Lai Siangtho sim nawn i lut mai-ah lungdamna kammal khat a lam hi. Ni sang tak a hih banga note mai-ah Topa hoihna gen thei dinga ka om theihna thu. Na khempeuh pen i lunggulh banga piang kho lo. Ut leng zong hi kek kho lo ding. Siau leng zong ngah kho lo ding ci lai uh. Ahi mah diam leh siau a ngah le ngah loh zong om thei lai hi. Tua ahih cianga bang dingin tuni Pu Liante bang khua sungah, Pi Niangte bang khua sungah, ei teng pawlpi misiangthote mai-ah, Pasian mai-ah, hih bangin Topa thu nungta kammal pulakin gen thei ding dinmun om kha hiam cih a khatna. Pasian i geelna, Pasian i khumna, Pasian vaihawmna khat peuhpeuh ei in kuppih lo Pasian vaihawmna. Ei tawh bang na ci uh tam, bangci na ngaihsut ua, tua bang danin geelna khat, ngaihsutna khat nei leng, no bangci na sa uh hiam ci-a ei kuppih leh vaihawmna hong neihpih Pasian in aman hoih a sak penpen a piang ding a geel leh a khutna teng kawmna i thu a piang hi a. Tua ahih manin a nungta i biak Pasian hangin inntek bang khua sunga pite pute kipan pawlpi misiangtho u le nau mai-ah kei hih banga kong din theihna pen Pasian in gen in khum tangtungsak hi ci a masa pen phawk ding a kong pulak nuam hi. Na khempeuh ahi ciangin kingaihsutna ding tampi tak om. Hih ci zaw leh, hih ci zaw leh, hih ci zaw leh ci ngaihsutna ding tampi tak om thei hi. Ahi zongin ah mihing i hih bangin ngaihsutna a om theih sam hang a taktak i ngaihsutna khempeuh a vekpi a i koih nading, i ngah nading pen a diakdiak Pasian hi ci-in tuni in ah innkuan vangpha sunga inn thak akna, biakpiakna, lungdam kohna, nate khempeuh Topa hong gelsak le hong khunsakna bangin ei leitung a piansak ma pek Pasian a seh a lai kan na tawh hong kalsuansak ahih manin hih ci zaw hen, tua ci zaw hen ci i lungsim sungah koih kha lo ding. I lungsim sungah hih ci zaw hen, tua ci zaw hen i cih khak le zong Pasian in gelna le khumna le a tangtun nadinga a gelna pen a hawmthawh hih ci zaw hen ci-in i gel ding, a gen dingin ei Pasian tawh kikuppi in tuni tua ngaihsutna a om loh ding pen thupi hi. Pasian in gel in tung a piang i cih sitset theih ding thu masa. Tua ahih manin zong hih pen ei ut thu a, ei ngaihsut thu a, ei gel tawm tawh a tangtun hi lo a, Pasian in a gel a tangtun bangin a sem Pasian in ei pen hi lo a, Topa thu sungah kilawm khawm a, ei khawm thei hi. Hih na le ei mahmah zong tua bang a kihel thei ka hi thu masa. Tua zawh ciangin ah Pasian thugen i cih khawng, thugenna khat peuhpeuh bel cial bawl leng hoih ahi ve. Cial bawl cih ciang tun pen a zak nop theihtheih ding cial ding. A kei a lungkimhuai theihtheih cial ding hi. Ahih kei leh eima dinga bang ci dia, a nel deuh ding le eima dinga mimal le innkuan a dia zong i pawlpi a ding phattuamna piang thei ding tampi tak, masala tampipi a pia thei ding zong a thupi. Kawmkal ah tuni in ah Pasian na itna, Topa Pasian na zahtakna, pawlpi in i Pasian na thupitsakna uh tungtawn in ah kei tua bang dinmun a nei het lo. Pauna, pau le gen, pau le ham nangawn a cin lo. Taksa lamah zong la kei le ka innkuanpi Mercy zong thanem mahmah, ka lungsim bang uh a tak thei lo tung sung. Ko i pianzia peuhmah, ko i zia le tong peuhmah tungah a kinga lo. Nomau in Pasian na itna uh le ei ko mau mahmah zong mimal a nong khuangaihna uh tungtawn in thuneihna ah hih bangin Topa thuneihna gen thei pulak thei ding Pasian mai le misiangtho nute mai ah hong ding thei ing ci. Tua ahih manin Topa sungah a diakdiakin inntek ah Pupi ahi hi, Pu Lian, Siampi ahi hi, Bethel Mission pawlpi a ding le upa vaihawm zahtak tak cing Pasian mizat khempeuh tua mai ah lungdamna thu thuneihna kong gen nuam hi. Vaihawm a kawm a ciat, vai ding a kawm a ciat, khat le khat kithutuahna, khat le khat kipumkhatna, khat le khat kithubualna, khat le khat lungsim kihualna, khat le khat kha kihualna tawh tonkhopna hi a gah tel le ziak a sang ka hih manin nakpi takin Pasian i mizat misiangtho te khempeuh i vaihawmna i tel le ziak Pasian kiangah nong sansak uh kamsakna in tuni in kei tungtawn sangin ah Pasian in ama tungtawn a hong piak ding thupha a kammal tungtawn lamdang takin a taktak a henhen a thupha satna kibehlapna hi ding Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Amen. Thuthumna ah tanau vai, u le nau vai, tanau vai ci. Tuni pen Pu Hau Khaite bang ka sawm kei thu a gen thei ka hih zenzen pen cik mah in ah hih ngaihsun kha lo hi. In kei ka nu pen Pu Hau Khai, Pu Hau Khaite Mawng sung pan hi. Ka pi pen Pu Suak pusuak te bang pusuk ta. Pai mai in ah buan li a pusuak te bang pusuk panin ah ka pi Uap Niang pen keima i ka pa i pianna pa ka pu Lengkai i zi hi a. Tua zawh ciangin ah ka nu pen Pu En Vung i tanu Pu Tun Za Zo te tawh unau Pu Hau Khai suan suan panin ah ka nu upa penpen hi in ah. Tua ahih manin ko pen khang nih kithuap Pu Kawng te bang pusuk mawng in ah hi hi. Tua ahih manin hih thu hangin zong nakpi takin kei cim lo tak lo hi mah ta leh pute bang pusuk ah hi bang Pasian thunungta kammalte gen thei ding, pulak thei ding hih bang dinmun ka om theihna pen kei cinna, kei takna zong hi lo. Pasian in eima i bangci dia i kikholum suahna, eimau i kinaina, eimau i khat le khat ki-itna sungah hong kawm a, tua banga hun pha hong zang khawmsak hi ci-in ah hih thu hangin zong a diakdiakin pute bang pusuk ah pute khempeuh sungah nakpi takin lungdamna thu kong pulak hi. Tua teng khit ciangin ah Topa thu tak kammal lam zong ngaihna lamah lut ni. Tuni-a inn thak mun thak ki-apna thungetna tawh lungdam koh biakpiakna i neih khopna pen Pasian thunungta kammal i et tak ciangin ah laihpuai hong kipia thuah, hong kipia thuah tungah sepna bawlna thei hi. Tua ahih manin ah sai khawng i om, sai khawng ah i lut ding ciang maw tawh, hiang le lo tua bang dan hong kol kei leng, gentehna in Tedim le Kawlpi bang pai leng maw tawh, takha pin om in ah, a laihpuai om in ah, pawlkhat in bel takha pin i nek masak ding a man pen a kimak theih nading a, a laihpuai lam a na ngen om mawk in kipia lo. Kipia lo in ah, laihpuai ding i ut leh a masa penpen a man piak khat hih masak a kul. Tua hi in tuni-a Pasian thunungta kammal i et tak ciangin Rom a lian 8 a neu 32 pan sim suk. A dang teng kipia thuah ding a cih lak hih inn pen kipia thuah thupha na hi. Ahi zong tua hong kipia thuah thupha na, hong kipiakna dingin a masa lo bang ahi. Pasian in a tapa sit lo hong piak na hi lo hi. Pasian tapa. Tua ahih manin na le Pasian tapa i manphatna le thupitna i kikimsak khak loh ding pen thupi ding hi. A koi zaw thupi cih pen nakpi takin i ngaihtuah ding tua hi hi. Tua ahih manin ah Pasian in a tapa sit lo hong piakkhiatna thu a masa penpen i lungdamna i a nak hi masa penpen hi. Halleluiah. I lungdamna i nak, lungdam hang i cih ngakngak, lungdam lua sing i cih ngakngak, an ne kawma lungdam hang i cih, puan hoih nik hoih silh kawma lungdam hang i cih, silh le ten tawh lungdam hang, sum le pai tawh lungdam hang, khamtang nguntang tawh lungdam hang, inn le lo tawh, inn thak lo thak tawh lungdam hang, vun le mual tawh lungdam hang i cihna pen a tel a ziak hi a, tua tel le ziak in mong na nei hi. Tua tel le ziak i mong pen Pasian in a tapa sit lo a, sit lo a cih khit teh hih kammal pen i minam pau ah hih sit lo a cih pen thupi mahmah. Mihing le Pasian zia i et ciang, kei bang mi na ka piak ciang sit lo a cih piak sang sit a i piak pen a om veve. A kuamah ciang hi peuhpeuh hi. Thupha bawl lo kici sang in a hang sit nei veve thupha bawl. Piakhia in, ei a ding sit dek sam lo in piakhia cih lo om sam kei. Kuamah zong mum ko keng, tak khang ko keng. Kei zong lah tua hi pai. Ei a ding sit lo liang a hi cih taktak lo haksa ding kek khat hi. Amen. Ahi zong a Pasian in hong pia hi cih leh a man sit lo a hong piak thu pen, hih pen nakpi taka i thupi ngaihsut zawk theih ding ni hi ci. I thupi ngaihsut zawk ding ni, i thupi zah ngaihsut zawk ding hun, thupi ngaihsut zawk ding tu hun laitak. The right time. Okay. Chingkha khuen kong kan sung hi. Ci pen nakpi takin tha pi pen mawk. Bang hiam cih leh lungdamna i cih pen a tel a ziak lian zaw thei hi. Khat veivei lungdamna thu i cih pen a tel a ziak lian zaw in a taktak a mong pen kisukha lo thei hi. Tua mah lungdamna i cih nak nei in tua nak pana hong pai tel le ziak pen a om pan. Tua ahih manin tuni pen Pasian in hong pia thuah ding tel le ziak kisa ni a i lungdam hi. Tua mah bangin lungdamna ding tel le ziak nak ah bang thu bang lau hiam cih ciangin Luka Lai Siangtho sungah Topa kammal in hong genna ah Topa in ah tua ahih manin Pasian in hong uk theih nading ngaihsut in na ne na na ne sa ta. Pasian i ukna sungah khat zong cian lo a lut dem. Inn sungah khat zong cian lo a i lut liailiai bangin Pasian i ukna sungah khat zong cian lo a lut liailiai ding cih ngaihsut in ka phawk. Tua ahih manin inn sungah Pasian in inn thak hong piakna sungah, mun thak hong piakna sungah khat zong cian loin i vekpi in lut liailiai a i om bangin Pasian ukna sungah i mimal le i innkuan in lut kim khin ta hiam? Pasian i ukna sungah a cian kha omin Pasian ukna sung a lut i mimal le i innkuan le i pawlpi mi bukpi in a cian om kha hiam? Innkuan sungah Pasian piak inn thak sungah tel le ziak i sana i vekpi in lungdam khawm in i lut liailiai bangin Pasian i ukna sungah kuamah ciat cian lo a Pasian ukna sungah lut kim tek ding cih thu pen Pasian thu ka tawh mah lungngai ni. Bang hiam cih leh Pasian in ama i ei a ding a hong piak thupha tel le ziak i san nadingin a sit loh a tapa i masak ding. Tua tapa hong piakna tungtawnin Pasian ukna sungah khat zong kisit lo a lut ding thu pen tuni in inn sungah lut khempeuh in leitung i mitmuh thu telna in Pasian sungah nuntakna hi kha innkuan hihna thu ah laksiamna, telsiamna i neih nadingin Topa'n hih teng khempeuh muh theih nading tel le ziak tungtawn a hong lahna hi. Tua ahih manin ah, tua ahih manin i vekpi in Pasian in hong uk theih nadingin ngaihsutna in na nei masa un. Tua hi leh hih a kisap, a kitangsam dangte khempeuh zong Tua ahih manin ah i khat veve, no bang na ci tam, kei bang i kitangsapna kimasak in. Ahi hangah kisam taktak ahi hong kipia pen Pasian in bang kisam taktak hong sa hiam i cih ciangin a tapa piak uh a kithawh ding a kisam. A hang en tel, tua hong kipia kei ciang tel i kisam na teng ngah le a ci le. Ngaihsun hi he le, na gen lo hang tel tua hong le. A kawm a thep hi, thep hi hang hi. Hi le, khol le. Ai na siam tel lo. Amen. Ma lun pa, thep hi. Tua ciang a, thep te te. Manina minthanna tawh kim tawh i Pasian, nangmah nong kalsuanpihnate hangin a patna a laizang tawpna ciang hong lungdam ko piaknate nangmah mai-ah kong gualzawhpih khin na tungah lungdam thu kong puak sawnsawn lai ung hi. Amen. Tham lo Topa, hih inntek bangkuate in Topa, nangmah na khemna tate bangkua a itna tancang in Topa ka Pasian Topa, tuni a kihote adingin le nangmah mai-ah Topa ankuangte um hong lui uh nate hangin zong na tungah lungdam thu kong pulak uh hi. Amen. Mahmah Topa nangmah thupha hong piaksak la, a zang ding na tate mi kim ciat tungah sung le lai tawh kidemna thupha ngahna hong suaksak ta in. Amen. Thanuam luangkhiatna nak Topa, Na nasempa na, pa nangman thupha na na piaksak ta in. Amen. A sepna a bawlnate khutmul khemul in hong siamsak inla, zon siam vaih siamna, zat siamna, zek siamna thupha tawh zong hong sak lai ta in. Amen. I ankuangte in Topa mailam ah lungdam thu kiko zo semsemna ankuang luinate a suak semsem dingin zong Topa nangman thupha hong piaksak lai ta in. Amen. Kikhansuah ngiat ta hi in lum lo lum in amaute a ding lum a tung pana nang ah thuphate, zon cihtakna, kukalnate, kilatkhiatnate a kipan a bangkim ciat ah amaute innkuan a ding Topa nop a sakna mun ngiat hong suaksak ngiat lai ta in. Amen. Topa lungsim suakta ngiatna mun hong suaksak ta in. Amen. Nangmah tawh kizopna a nopsakna ngiat in hong suaksak ta in. Amen. Leng le pamte tawh a kikilem ngiat in thupha hong piaksak ta in. Amen. Topa nangmah itna hoihnate kicing ngiat ahih manin thu khempeuh kong et tak uh ciangin mawhna suahna nei lo khonpei Jesu Khrih min suangin lungdam thu kong nong piaksa ante hehpih pen ka nei uh Topa Pasian aw. Amen. Siapa khan e, siate khan, sianu khan, siapa khan, ma. Vante pen guang man nai lo, huai luai khuatung ni tung hi bel. Ma, ya, dai le. Ciang ciang. Hih pen dim le nem khan dan hi.